اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan pasal yang ke-10 tentang riya. Pasal yang ke-10 dari 10 pasal. Nah, berarti ini adalah pasal yang terakhir daripada penyakit-penyakit hati kita. Jadi ujar Imam Al-Ghazali bahwa penyakit-penyakit hati itu sangat banyak, dan yang paling besar di antara penyakit-penyakit itu ada 10 macam. Jadi yang pertama semalam adalah syarahut ta'am, gemar dengan membanyakkan makan. Sedikit-sedikit makan. Ya kita kada sedikit makan kada, tapi sedikit-sedikit makan. Ujar kita banjarnya satu mat makan, satu mat makan. Nah, itu termasuk penyakit hati yang bisa mengeraskan hati kita. Yang kedua semalam adalah syarahul kalam, yaitu banyak pandir. Jadi orang yang banyak pandir ini juga bisa menjadikan hatinya keras. Yang ketiga semalam adalah ghadab, artinya marah. Orang yang kada bisa mengontrol emosi, nah itu adalah orang yang berpenyakit hatinya. Yang keempat adalah al-hasad, yaitu dengki, melihat nikmat orang lain inya kada nyaman. Yang kelima semalam adalah al-bukhlu wa hubbul mali, orang ini pamalar dan cinta terhadap harta. Yang keenam adalah hubbul jahi, yaitu cinta terhadap kedudukan dan pangkat. Yang ketujuh adalah hubbud dunya, yaitu cinta terhadap dunia. Kedelapan adalah takabur. Yang kesembilan adalah ujub. Nah, yang ke-10 ini adalah riya, yaitu batampai, banampak, melihatakan amal kepada orang lain agar dipuji oleh orang lain. Itu juga termasuk penyakit hati. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalullahu amalan fihi miqdaru dzarratin min riya'in. Artinya tiada menerima Allah Ta'ala akan amal yang di dalamnya sekedar semut yang kecil daripada riya. Jadi riya ini membasmi segala amal kebaikan kita. Walaupun ada sedikit di dalam amal itu riya, maka semuanyaan amal tadi menjadi habis dan kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa menghabiskan ke amal. Ba'amal tuhuk sudah, tapi hendak minta nilai, hendak minta sebut, hendak minta puji,
nah maka amal ini kada diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hati-hati kita tuh beramal. Jadi riya ini walaupun halus sedikit tapi bisa merusak nanggana. Walaupun sekedar apa tadi, semut yang kecil, ada riya di situ. Tagaritik hati itu, sakira dipuji orang, sakira dipadahkan orang ahli ibadah, sakira dipadahkan orang ahli nuntut ilmu dan lain sebagainya. Tagaritik itu hati, tulak ke majlis, maka itu kada diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah lalu apa tanda-tanda riya nih? Apa ciri-ciri riya nih? Agar kita bisa menghindarinya. Jadi ujar Imam Ali karramallahu wajhah, di antara tanda dan ciri orang riya itu adalah bila inya di saat bersama orang lain inya rajin, tapi bila saat inya surangan inya malas, nah maka itu diantara tanda riya, ciri orang nang riya. Nah ciri ini jangan kita ukur ke orang lain, ukur ke diri kita aja. Mun kita mau ukur orang lain kulupina kada pas, karena urusannya dalam hati. Hendaknya ciri ini kita ukur di dalam diri kita masing-masing. Bilanya kita surangan, koler beramal, tapi bila di hadapan orang lain rajin beramal, nah itu tandanya tanda riya. Bila di hadapan orang lain bah pina khusyuk putungan, pina bagus bacaan, subhanallah, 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 tidak bagus. Tapi karena surangan ini banlas, nah lalu banlas aja lah kita. Itu diantara tanda orang nang riya. Kita ukur lawan diri kita, jangan mau ukur orang lain. Kita kaitukah beramal itu kada kah? Bilanya nang kaya itu, nah berarti itu ada tanda-tanda riya. Bila beramal di hadapan orang lain, pina bagus. Tapi bila surangan, lalu ya mengulir, lawan sambarangan pulang tah. Pun di hadapan orang lain, beramal ibadah, bagus pang baju. Ya kata pakai baju takwa. Ibinian tuh pakai mukana nang bagus, pakai nakana surangan, lalu dia baju kaos, maka baju kaosnya baju partai hapulangan, kayak apa nenek? Sudah berjamaah sembahyang tuh bagus sejepang, kamasjid tuh bagus sejepang, putungan tuh pakai baju takwa, tapi pak surangan karena sembahyang tuh. Lalu berbaju kaos, nah itu diantara tandanya riya nih. Di hadapan orang pina bagus, tapi surangan sambarangan tadi. Nah itu juga binian nih. Bila tulak ke masjid, nang dibawa mukana nang paling bagus, paling larang. Tapi pak surangan sembahyang, harau mukana nang betahimanan. Nah itu tak masuk, kada bagus juga ini tak masuk tanda riya juga nih. Di tanda riya tuh walaupun tuh, nah penarannya walaupun tuh orangnya kada nah penarannya tuh kada berucap, kada hendak minta tampai, tapi dari sifatnya itu termasuk ciri dan tanda orang nang riya. Ini samakan, karena kalau kita menyembah lawan Allah baik di hadapan manusia ataupun kita surangan, yang kita hadapi itu ya Allah Ta'ala juga. Jangan dibeda-bedakan. Amun dibeda-bedakan, nah berarti kan tuh ada tanda-tandanya tadi tuh. Bila di hadapan orang lain pina bagus pakaian, pina baik pakaian, pina nah penarnya rapi pakaian, nah tuh tak masuk. Bilanya surangan tadi lalu pina sembarangan, nah tuh tak masuk di antara ciri-ciri riya nih.
Jadi bilanya di hadapan orang lain tuh rajin beramal, bila surangan pangoler, bila di hadapan orang lain bagus potongan, bila surangan sambarangan. Nah itu termasuk di antara ciri-ciri riya. Tapi tadi ukurannya lawan diri kita seorang. Mun ada misalnya orang ke masjid pakai baju kaos, jangan dipadahkan riya. Itu mah ukur ke orang lain, ukur ke diri kita seorang, jangan ke ukur orang lain. Karena tadi riya atau kadanya kita kada tahu, karena andaknya di dalam hati tadi. Nah jadi ukur lawan diri seorang. Itu riya atau cirinya. Di antara ciri riya itu apabila dipuji orang inya rajin, dan apabila dicaci ataupun kada dipuji oleh orang lain inya malas, nah maka itu termasuk bagian atau ciri daripada riya juga. Jadi cirinya atau bilanya dipuji orang, wah rajin. Tapi bila orang kada maherani, orang kada memuji, bahkan dicela oleh orang lain, lalu inya malas, lalu inya kada mau lagi menggawi, nah itu termasuk bagian daripada riya. Nah kayak itu pulang kita terukur lawan diri kita. Di riya ini tanda-tandanya bila di hadapan lawan bebelakangan belain, nah itu termasuk tanda riya sudah. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala kada menerima amal padanya itu walaupun di dalam amal itu hanya sekedar seekor semut yang kecil daripada riya, maka Allah kada akan menerima amal tersebut. Apalagi kita zaman wayah ini, untuk pamer itu nyaman benar, fasilitas pamer itu nyaman, media sosial, ya kan? Hendak pamer tuh nyaman benar wayah ini. Ada salang keluar rumah, di dalam rumah aja tuh mun hendak pamer kawa. Mun orang bahari hendak pamer, hendak minta tampai, hendak minta lihat, keluar rumah dahulu. Mun kita wayah ini zaman semakin canggih, untuk pamer nintet walaupun di dalam kamar ya kawa pamer juga. Di rumah parak babuka puasa, bahandar pabukaan, lalu cekrek, alhamdulillah kawa hari ini melaksanakan puasa. Tujuan hendak minta puji lawan orang lain, habis puasa nang lapar lagi kada ada pahala lagi. Sekali cekrek itu aja habis pahalanya. Ya kan? Ini zaman kita wayah ini, ya Allah, mun hendak pamer tuh nyaman banget, segala macam wayah ini tuh. Di dalam rumah tuh kada ada lagi batasan-batasannya. Sampai pembukaan tahu orang, sampai makanan tahu orang, sampai yang macam-macam lagi tuh. Ya kan? Apalagi ibu-ibu tuh sambil manggangan. Nah, ya kan? Hari ini gangan susupan tahu orang. Ya kan? Isuk pulang gangan kaladi, sama susupan non kaladi itu campurannya ngintu juga. Berarti itu pulang dimasak sidin atau dipanasi sidin bisa juga. Statusnya belain, ya kan? Semalam masak napa tuh? Masak susupan. Kayak ini hari ini masak kaladi pulang, padahal sama aja ngintu aja nang dipanasi sidin biasa pulang tuh. Update statusnya belain, gitu. Nah, jadi wayah ini tuh kita hendak pamer untuk nyaman benar ini. Bilang kada ada batasan lagi tuh, kada salang turun ke rumah lagi tuh, hendak hendak pamer segala macam. Dan di dalam kamar itu pun orang bisa tahu mun kita hendak memamerakan. Nah jadi jangan sampai kita bersifat riya ini. Tujuan kita beramal untuk Allah Ta'ala. Mun sudah untuk Allah Ta'ala, kita kada peduli dilihat orang lain kah atau kada kah, dipuji oleh orang lain kah atau kada kah. Yang penting kita mengharap ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya sudah.
Jadi tasarah hendak dilihat orang kah, hendak kada kah, dipuji orang kah, kada kah. Yang penting kita mencari ridhonya Allah Ta'ala. Nah, sehingga kita hilangkan sifat-sifat ingin minta puji tersebut. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ista'idu billahi min jubbil hazan. Qila wa ma huwa? Qala wadin fi jahannama u'idda lil qurra'il mura'ina. Artinya engkau pinta dipeliharakan dengan Allah Ta'ala daripada jubbil hazan. Ujar Nabi menyuruh kita berlindunglah, minta peliharakanlah kepada Allah daripada jubbil hazan. Apa itu jubbil hazan? Maka sembah sahabat atau tanya para sahabat, apa jubbil hazan itu ya Rasulullah? Maka sabdanya yaitu sungai di dalam neraka jahanam atau jurang yang ada di dalam neraka jahanam disediakan bagi qari-qari yang riya. Nah, ini yang qari-qari nih, nang suara nang bagus-bagus, nang mengancang, nang kawa angkat apa baca Al-Quran dah. Para qari-qari ini bila tujuannya hendak minta puji, bila di situ ada riya, maka akan disediakan di dalam neraka, ada di surga, ada di neraka, sebuah sungai yang namanya sungai tadi adalah Jubbil Hazan. Naran sungainya Jubbil Hazan. Jadi bila orang itu membaca Al-Quran, lalu tujuannya hendak minta puji, hendak minta nilai, hendak minta sambat dan lain sebagainya yang dimasukkan dalam kategori riya tadi, maka si qori ini akan dimasukkan di dalam neraka yang di situ terdapat namanya Jubbil Hazan. Nah, makanya itu diantara orang bahari itu kadawani umpat musabaqah nih, itu kadawani. Kenapa? Kulupina masuk dalam apa narannya? Dalam kategori hadis Rasul ini. Kadawani umpat musabaqah. Bapaknya hukumnya musabaqah ya tergantung niatnya aja. Mun niatnya kada baik, nah maka dapat kada baik juga. Tapi mun niatnya misalnya hendak mensyiarkan Islam, hendak napa narannya? Mengumandangkan Al-Quran, membumikan Al-Quran sehingga orang sadar untuk membaca Al-Quran. Nah, itu tak masuk niat nang bagus juga, tergantung niatnya. Tapi mereka nang kadawani itu alasannya kulupina tagana carik pada tambal. Tujuannya hendak mensyiarakan Islam, tapi di situ ada riyaknya, di situ ada sum'ahnya, di situ hendak minta puji dan lain sebagainya. Lalu jadinya walaupun tujuannya baik tapi bercampur lawan niat yang kada baik tadi, ulupina tadi itu tagana carik pada tambal, ya kah, wawahnya balah atau lalu tambalannya sedikitannya. Nah, ulupina nang itu benaham. Lalu ada orang bahari itu kada hendak umpat musabaqah. Nang umpat itu bang, kita kada menyalahkan juga, dan jangan kita mempunis suatu riya aja nih. Oh, itu hendak cari hadiah aja nih. Oh, itu hendak cari nama aja. Nah, jangan juga kita nih. Ya kan? Karena kita kada kawa tadi menilai hati seseorang tersebut niatnya apa. Jadi umpat musabaqah, nang hendak umpat silahkan, tapi perbaiki niat. Nang kada kawa menjaga niat, nah kada usah umpat. Ya kan? Apalagi musabaqah tilawatil Quran. Itu openingnya jurang itu pembukaannya pakai joget-joget TikTok di kota Medan. Tuh cari aja pian di TikTok situ. Ya Allah, bibinian kerudung kada apa kada berjoget-joget sekalinya untuk pembukaan musabaqah tilawatil Quran. Hah? Kada sesuai nama nang ini kada usah diumpati lagi deh, ya kan? Pembukaannya aja sudah membuka aurat, pembukaannya aja pakai joget-joget, pembukaannya aja sudah pakai maksiat. Tuh cari aja pian di nang bisi TikTok nih kakanakan dah jangan TikTok tolak. Nah, jadi buka di situ, cari
pembukaan musabaqah tilawatil Quran MTQ Kota Medan. Nah, timbul kita. Jadi akhir zaman sudah wayah ini tuh. Antara antara ketaatan dicampur dengan kemaksiatan. Bahkan kadang-kadang sholawatan karena bercampur lawan nang ada baik, itu akan terjadi kan. Nah, kita waspada. Jadi orang-orang yang qari, orang-orang yang baca Quran, niatnya hanya minta puji, niatnya bukan karena Allah dan riya, maka orang tersebut akan dimasukkan ke dalam neraka, yang mana nerakanya itu diberi nama khusus dengan Jubbil Hazan, yaitu satu sungai ataupun jurang di dalam neraka jahanam. Yakni disediakan bagi orang yang qari, yang riya, yang berkehendak dipuji oleh orang akan bacaannya itu, dan lagunya dan barang sebagainya. Nah, karena yang demikian itu riya lagi haram. Ya, jadi qari itu kan belagu-lagu. Nah, jadinya belagu-lagu melantunakan, melaguakan, tapi hanya untuk dipuji teh. Nah, apalagi wayah ini tuh terjadi juga. Baca Quran tuh disawer. Nah, lihat belum di media sosial tuh ada juga kayak ini, ya Allah, miris kita melihat. Jakanya bejugit-jugit tuh kan bahari itu disawer, itu hal yang wajar tuh. Ini orang baca Quran ya disawer juga. Mun disawer nang itu dari mana lagi apa namanya? Penghormatan lawan Al-Qur'annya tuh. Nah, jadi akhir zaman sudah kita wayah ini menamui nang ganjil-ganjil nang ini nih. Ya kan? Nah, jadi orang nang baca Quran dia riya, belagu-lagu hanya untuk dipuji, apalagi tadi mengharapakan saweran ente. Nah, maka itu dianggap riya dan lagi haram. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, haqiqatur riya talabul manzilati fi qulubin nasi bil ibadati wa a'malil khairi. Artinya hakikat riya. Nah, hakikat riya nang sabujurannya tuh nang apa? Walaupun riya nang naran pamer, nang naran riya itu kan banyak, dari segi pamer harta, pamer jabatan, pamer kesuksesan, pamer dan segala macam. Nah, lalu hakikat daripada riya itu apa? Yaitu adalah menuntut martabat yang kepujian di dalam hati manusia dengan mengerjakan ibadah dan dengan berbuat amal kebajikan. Yakni berbuat yang demikian itu supaya dipuji oleh orang, atau supaya dibesarkan oleh orang, atau supaya dikasih oleh orang, atau supaya dikata orang akan dia soleh dan barang sebagainya. Maka sekalian yang demikian itu haram lagi, dosa besar. Nah, jadi hakikatnya kita beramal hendak minta kedudukan di hati orang lain, hendak minta puji, hendak minta dipadahkan orang soleh, hendak diminta supaya dikasihi oleh orang lain, dihormati oleh orang lain, dimuliakan oleh dan lain sebagainya. Itu adalah hakikat daripada riya. Intinya ini hendak minta puji lawan manusia, hendak minta hormati lawan manusia, hendak disambut baik oleh manusia. Nah, itu adalah hakikat daripada riya. Dari jalan inya beramal, lalu hendak minta puji. Nah, itulah hakikat riya. Jadi jangan sampai kita berbuat demikian. Jangan sampai kita beramal minta nilai lawan orang lain. Mun dipuji orang, seapa ada orang memuji, ya kan? Seapa ada orang memuji. Kada sampai beliuran orang memuji ninta. Oh, amal seorang laham habis, amal seorang laham kada bernilai napa-napa. Nah, jungkang ruat sembahyang, tapi hendak minta nilai. Siapa ada orang memuji ninto? Ya kada sampai beliuran orang memuji ninto, tapi pangsa orang lapahnya kada dapat pahala napa-napa.
Ini pun kita tujuannya untuk Allah, nah jangan ada lagi mengikutkan untuk minta nilai dari orang lain. Cukup Allah nang menilai. Mun Allah nang menilai kada bataha salah. Mun orang lain nang menilai bisa aja salahnya menilai. Nah tapi mun sudah Allah nang menilai, maka pasti bujur nilaian Allah Ta'ala. Nah jangan minta nilai nang bisa salah nih toh. Minta nilai lawan orang nang kada bisa salah menilai kita. Nah itu aja kan, ya kan? Akhirnya kita sambung pelan bahasa. Nah ini terakhir dulu kita untuk pada pengajian biasa malam Rabu. Akhirnya malam Rabu yang akan datang kita liburakan satu kali dahulu. Lalu karena masuk Ramadan, nah kita tarusakan pulang pengajiannya pada pagi Kamis. Itu imbah sembahyang subuh, kuliah subuhnya, nah kita baca kitab ini pulang tarusakan. Jadi untuk malam Arba'n ini, nah kita liburakan dahulu tuh seminggu. Lalu karena masuk Ramadan, pagi Kamisnya kita mulai pengajian angkaya biasa juga dengan kitab yang kita baca ini. Nah jadi hari malam ini juga bertepatan dengan haul Guru Haji Basuni bin Idil dan Guru Haji Guru Anang Hasan atau Pangulu itu kan. Nah jadi mudah-mudahan nang dihauli ini mendapatkan rahmah, keampunan, maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita diberikan taufik hidayah oleh Allah, dipanjangkan umur sehingga kita bisa bertemu dengan bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Allah minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat.